Hi, and welcome to my channel, or welcome back if you've been here before. My name is Brinley. You can also call me Bren, and I make reaction, review, and critique content here on the web. And today we are reacting to the finale of Revamp. It has been quite a journey, and I'm interested to see if they're gonna wrap this up. Also, happy Halloween! This video is coming out on Halloween, and as you know, sometimes on this channel, I like to dress for the theme of the series. So today, I am dressed as a vampire. I did like a little hair look, okay? I did my makeup, and I'm wearing this shirt, which you might have seen before because I do like wearing this shirt even when it's not Halloween. But I feel like I'm giving vampire, like, oh, hello. I'm a vampire, and because I'm a vampire, I think I'm hot. That's what it's giving. So also, I wonder, I don't know if I've worn this before for this series, but it gives vampire in this context. It also could be giving tavern wench, but we can ignore that. Or if you prefer that. But before we jump into it, please make sure you are subscribed. Give this video a like. Let me know what you think about the episode down below. And if you wish to support me further, check out my Patreon, which is also linked down below. If you think about it, the lighting kind of looks like the sun is setting. ที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอบอุ่นเดียวนี่แหละเรียกว่าครอบครัวผมหวังว่าเจจะยอมรับแล้วก็เข้าใจ 43 does seem pretty short. จะได้จบสักทีขึ้นอยู่กับกงล้อโชคชะตาแล้วปัน I do think there were better choices that could have been made. My Shayla Paul. Speaking of Paul, I would really like him and Ken to be employed again, specifically together. Paul is doing like so many side quest roles, which like, okay, I admire it. Like make the money, my friend. But like, I would like to see him and Ken together again. I really enjoyed them in Boys in Love, and their ending was unresolved, in my opinion. Did. สวัสดีอ้อมพ่อไป So like what's weird to me about this show is they like never established to me how someone could become a vampire besides being born into it. And we know not everyone was born into it. And because they never established it, they just mentioned like that Ramil turned the three into vampires. Based on vampire canon lore, I just assumed it meant they got bit. But if like, for example, Pok Pong was bit and almost died, technically in like most vampire myths, when you like die and then you somehow survive the vampire bite, that is like one of the vampire myths ways of how people become vampires. Another one is injecting venom. You know what I mean? When you're biting someone. By the way, my neck is available for vampires. You know, I guess that's part of the outfit. So like what's confusing to me is I totally was like, oh my God, he's going to be a vampire. Kay's character, a secret vampire. But I don't think that's what they're doing here. But it doesn't make sense because he should be a vampire. And so should Pok Pong. Oh, his name is Jet, isn't it? I forgot his name. But you guys know what I mean. That's something we'll have to see what happens. But like, that's where my brain is going. อย่าไปหยุดกูบอกให้หยุดไงหยุด Okay, also, since Ramil keeps eating human food, and we have not seen him drink blood,
Does this mean vampires don't have to drink blood to sustain themselves in this world? Because if that's the case, that just means he's doing it for fun. For the love of the game. But part of it's just the world building. Like, if they're going to break from like traditional vampire canon, they need to explain it, and they have not, and it's been 10 episodes. Like, for example, in Twilight is not my favorite property, but I know it. I've watched it, I've read it. In Twilight, they explain that as a way to, like, because they don't want to hurt humans, the Cullens, they consume, what is it? Animals. So they go hunting for animals so that they don't hurt humans. Well, that makes sense. We were never given that. Like, is there a blood bank? I've seen shows that do that. Like, there'll be a blood bank where they're ethically consuming human blood. Or they, eat like raw meat. There's a bunch of different ways to explain it, and they never did, and they never really addressed. And like, yes, Ramel has fangs and like tried to suck the blood of Pun, but we've never seen him like have to consume blood for sustenance. I don't know. Something went funky in the writer's room, but maybe they'll explain it in the finale and I will forgive them, because normally if things get explained, if they explain it well and it makes sense in the narrative, I'm a merciful judge. Dunk really does have the look of a vampire. He makes a, like, physically, he's a good vampire. Well, I'm not. I look too smiley. We'll see how I feel. It's not looking good, chat. รสชาติดีเลยนะปัน See, they're just eating human food. Do they need it for กับกระ sustenance? เทียมได้ดี Again. See, okay, when we're establishing vampire world building, if we want to be cheeky, and also your world building diverges from, like, vampire canon, I would then have a question. So there's really easy dialogue you can do, and like other campy shows have done it before. I can't remember off the top of my head, but some like vampire shows that are campy that come to mind are like My Babysitter is a Vampire, which is a Disney Channel show from like forever ago. But if you think about it, they'll be like, oh, there's, the vampire will be like, oh, it's actually an incorrect stereotype that vampires don't like garlic. We made that up because blah, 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 blah. So, like, I just feel like when you're going to diverge like this and have a very unserious vampire show, you gotta address these things.หั่นแครอทพอดีคำเก่งทั้งคู่เลย คุณเกิดอะไรขึ้น นี่คุณบาดเจ็บเหรอ ได้ เดี๋ยวเรื่องนั้นพวกผมจัดการเอง คุณอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมรีบไป เกิดอะไรขึ้นอะพิทักษ์เกิดเรื่องขึ้นกับเจดและเอลีใช่ไหม
Well, ผมยังไม่แน่ใจครับ แต่ถ้าผมรู้เรื่องอะไร wait, ผมจะ don't รีบบอก go คุณปาอีกที alone. Hold on. Don't go alone. ให้ฉันไปด้วย นายเพิ่งขายดี อยู่ที่เนี่ยแหละ อย่าหาเรื่องใส่ตัวขี้เกียจรักษา โอ้ย I think everyone should go, actually. ทางนั้นเป็นไงบ้างอะบาดเจ็บเยอะปะ ฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะหนักอยู่ I just don't understand why they wouldn't be like, something's wrong, we need to all ฉันอยากให้นาย go. ประสานเคลียร์ห้องฉุกเฉินเผื่อไว้หน่อย ถึงกับเคลียร์ห้องฉุกเฉินแล้วเหรอ สถานการณ์คุณแย่น่าดูอะ Okay, I have a question. I'm so sorry I keep doing this, but I brought this up last week or maybe 2 weeks ago, and it's still haunting me. Let's pretend they do need blood for sustenance, even though that has not been established. Because a lot of them eat human food, but let's pretend for a second that it is, that they follow some vampire rules, right? Why would Dunk's character, whose name is slipping my mind, why would he try to go after all, like, the children at once? Oh, wait, no, I guess he was only really going after, Jet. And then the fire happened by accident. Okay, I answered my own question. But it just doesn't make sense why he wouldn't, like, one at a time, you know, I don't know how to say this better, but, like, take out one of the orphans one by one if they needed blood for sustenance. But it seems like he's just doing it for love of the game, which is crazy. So. คุณเอลีทำใจดีๆไว้นะ เมคินกำลังมา เขาช่วยคุณได้ เจดมีอาวุธ อาวุธอะไรค A รับ weapon? อาวุธที่ทำให้รามิน ใช้พลังไม่ได้ค่ะ Maybe she's Bueno. gonna become a vampire. Okay, but he didn't game end her. ฝากบอกคุณปันว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ ได้เมคินใช้พลังช่วยรักษา ตอนนี้อาการของคุณเอลีปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ในท่าตามหาเฟอร์นาตูที่ใช้ร่างของคุณเจดให้เจอก็พอครับ เรื่องนั้นให้ฉันช่วยเอง That is pretty cool that he has the power of ravens, crows, whatever. I said it, ravens. Real ones will know this reference. How am I supposed to get over you if you keep sending ravens to me? We know someone else who can control ravens, right? Not we. But some people might get that reference. If you got my reference, let me know down below. Listen, I know so many niche. Like, I'm such a nerd. Y'all probably think I'm, like, semi-cool. Well, I actually don't know that. Here's a surprise. I'm a bigger nerd than you think I am. Okay, เป็นไงบ้างทีอา Kay is ผมเจอ doing เจดแล้ว Kay is doing a really good job playing possessed. Let me give some kudos. อยู่ที่ไหน อยู่ที่ฐานลับฮันเตอร์
he's doing a good job. The script, on the other hand. คุณรามิน คุณจะใช้วิธีไหนช่วยเจดอะถ้าเขาถูกโฟร์ตูควบคุมจิตใจและก็ร่างกายไป ฉันคงต้องใช้วิธีแบบเดียวกัน งั้นถ้าคุณจะใช้พลังเข้าไปในหัวเจดอะผมขอเข้าไปด้วย ฉันไม่เคยพาใครเข้าไปมาก่อน How would that มันอัน work? ตรายมาก ถ้านายพลัดหลงกับฉันไป นายจะกลับออกมาไม่ได้อีก ยังไงเจดก็เหมือนคนในครอบครัวผม This is a weird way to solve this จะเสี่ยง problem. แค่ไหนอะผมก็ต้องพาเขากลับมาให้ได้ งั้นเราไปกันเถอะ I'm trying to ไม่ต้องเป็นห่วง process. นะปัน เจดต้องไม่เป็นไรผมจะช่วยเจดเองเข้าข้างในกันเถอะ What went wrong in the writer's room? No, I gotta give it a chance. คืนร่างเจดมาเดี๋ยวนี้โฟร์ตู Is he just hanging out drinking wine? Or are we supposed to assume that's blood? ไม่ได้เจอตั้งหลายร้อยปี นี่ท่านไม่คิดจะทักทายน้องชายของท่านก่อนเลยเหรอ รีบมากันขนาดเนี้ยทำอย่างกับว่าจะมีใครตาย เอ๊ะหรือว่าจะมีใครตายวันนี้จริง เกิดอะไรขึ้นกับเจด You know, this is maybe a GMMTV problem, but I feel like they don't kill characters enough. Ooh, did I? It probably sounded weird when I said it that way. Although in Peaceful Property, I'll never forgive them for that one episode. If you know, you know. It was hurt so good, didn't it? I feel like the stakes are not raised. He didn't kill Ellis. Like, I don't know. Why are you so excited about someone be dying tonight? You could have killed multiple people already. And the question is, why didn't he? Are they worried about the tone? This is a vampire story. Even in the campiest vampire stories, there are moments of dark. แกทำอะไรเจด ๆ ไม่รู้สิก็ร่างกายของข้ามันใช้การไม่ได้แล้วอะก็เลยเอาร่างนี้มาใช้แทน ปันไอ้ปันหรือจะเสียสละให้พ่อใช้ร่างของลูกดีล่ะปันทำไมจำไม่ได้แล้วหรอว่าใครเลี้ยงดูพวกแกมา ร่างนี้มันตอบสนองกับพลังของข้าได้ดีจริงๆ ว่าไม่ปัน พอได้แล้วโฟร์ตู ข้าเคยบอกท่านแล้ว ถ้าท่านไม่สังหารข้า ข้าที่กลับมาสังหารท่านสังหารที่หัวใจของท่าน See, I don't actually believe you. You haven't killed a single person yet. We have not seen. The stakes are not that high because I'm not afraid of you. I just think you're weird and annoying and a problem. Jet, honestly, is the bigger threat.
Whoa, good job. ถ้าเจ้ากล้ายิงเพื่อนของเจ้า ก็ยิงเลย ยิงมันสิปันมันไม่ใช่เพื่อนของนายแล้วเพื่อนของนายแล้วมันคือเฟอร์ตูมันคือเฟอร์ตูมันคือปีศาจยิงสิปันยิงสิปันยิงปันพูดมากเลยนกขุนทอง ตายตามสันเหลวของแกเลย That's rude. That's half of Kiara's charm, okay? Also, you know what, Feratu? I really do like it when villains monologue. I need you to start monologuing because I have many questions. Because why would you run an orphanage? Is it for the reason I think it is, which is so that you can have an endless supply of fresh blood? But do you... I'll stop. I'll be nice. Not my baby. เป็นไงบ้างพี่ Whoa. แล้วเจดอ่ะ Ellis is just okay? Or is she a vampire now? Can somebody get turned into a vampire as long as it's not pun? If like, okay, you know what would piss me off? I've said this before. If you don't believe me, you can go back and watch the episode where they were in like Ramil's painting or whatever. It would piss me off if like Pun gets killed and then to like save him, he gets turned into a vampire by Ramil. I think that would be weak writing. So if they do that, I will be very disappointed. But I think we should at least have one person turned into a vampire. And, you know, it should have been Pog Pong and maybe Ellis. เจ๊เข้าไปข้างในอะปันนายรออยู่นี่นะ ฉันเข้าไปเอง ผมจะเข้าไปด้วย No. น้องชายของฉันอันตรายมากนะปัน แต่นั่นก็เพื่อนของผมเหมือนกัน ผมต้องช่วยเจดออกมาให้ได้ Okay, how is she up and moving? Is she a ฝาก vampire? คิยาด้วยนะ เมคิน ฉันไปด้วย Honestly, it looks like they're filming in a prison. Oh, those are windows, not bars. Oh, maybe they are bars. ข้าอยู่นี่ เลิกสร้างความวุ่นวายสักที คือร่างของเจดมา ไม่งั้นเขาจะ จะไว้ชีวิตข้า เหมือนที่ท่านเคยทำมาหรอ I do also agree that Ramil is not a threat either. I do think it's valid that Feratu is bringing this up because he did not kill him the first time. What are you gonna do? Spare my life again? You know, make me an outcast again? Huh, that sucks. Okay. ข้าเองก็อยากจบเรื่องนี้ใจจะขาด แต่ถ้าท่านยังอยากทำแบบเดิม ใช้พลังของท่านสักข้าดูสิ ข้าไม่ได้อยากใช้พลังกับเจ้า หวังว่าจะฟังสิ่งที่ข้าพูดรู้เรื่องนะ ข้าไม่ใช่ทายาทหนึ่งเดียวของโชโนเอลแบบท่าน ข้าไม่ฉลาดเท่าท่านหรอก I mean, he is very big compared to Jet.
แล้วเราช่วยเจดได้ยังไงอะใช้กำลังบังคับก็ไม่ได้ เพราะนั่นก็คือร่างกายของเจดรามิน ท่านทำอะไรข้าไม่ได้หรอก Just take off the headband. Just take off the headband. He clearly wasn't wearing that before. They could have taken it off right there. ฉันคุยกับพอกับแคสเตอร์แล้ว มันบอกว่าเป็นเพราะรัดก้าวเส้นนั้น เลยทำให้พวกคุณไม่สามารถควบคุมจิตใจมันได้ เราต้องเอารัดเกล้าวเส้นนั้นออกก่อนครับนายท่าน รู้กันแล้วสินะ I would have thought that they had that Ramil had at least a better perception score to be able to passive perception to be able to suspect that he should take off the helmet, but apparently his passive perception is not very good. Dungeons and Dragons terms. Sorry. ถ้าอยากเอาของบนหัวข้าไป ก็เข้ามาเอาดิ ขอร้อง อย่าทำแบบนี้เลย ขอร้องเหรองั้นเจ้าก็เอาชีวิตของเจ้า มาแลกกับรัดเกล้าอันนี้สิ He's crazy. ถ้าแกทำลายเพื่อนของฉันอีกไม่ได้ตัวเดียว แม้แต่นรกก็จะไม่มีที่ให้แกลงไปประตู You know what? Kiara's so brash. This might honestly work in their favor. Okay, there's no way 1 versus 6 would win. Or however many they are. ในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องคงต้องทำให้เห็นภาพแล้วป่ะ Oh, is he gonna start monologuing? Oh. Now that is a choice. Why would... I feel like I'm that reaction video right now that's like, find something nice to say. And it's like, does it really take you that long? And the girl's like, I'm finding it. Why would he shoot himself? Was it just to prove that he would do it? I think he's crazy enough that... But wouldn't that make it harder for him to fight if he shot himself? I'm finding it. รามิน พวกเจ้าไม่มีทางช่วยมันได้หรอก ร่างนี้ต้องเป็นของข้าตลอดไป Will it? Okay, now that I believe he would be that good at shooting. I guess this is like their version of an exorcism. ปัน ไม่ต้องห่วงนะเอลี ฉันจะพาเจดกลับมาเอง แกเองต้องกลับมาหาฉันเหมือนกันนะ คุณ มาแล้วโอ้ยเจดOkay, so they're like, this is interesting. It's like they're fighting for control of his mind.
I do think it's interesting also that the place in which is the church and the room in which he bit Jet when he was a kid. That I think is a nice detail because it could have just been like a completely like empty space. But it's interesting that like this is where they're saying his mind is right now, which is interesting. I would like to think it was intentional. But honestly, with the way the script is going, I don't know. ข้ารอดไปได้อะข้าจะตามล่าไอ้เด็กนั่นของท่าน ไม่มีครั้งหน้าแล้วฟลาโต Oh, you're gonna kill him? What did he just do? It looks like he got Thanos snapped. เจ็ดเจ็ดเจ็ดตื่นสิเจ็ด ขอให้พวกเราทั้ง3 คนเติบโตไปด้วยกัน ขอให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วถ้ามีคนรับเลี้ยงเราแล้วต้องแยกบ้านกันอะ แยกบ้านแล้วไงยังไงเราเป็นเพื่อนกันอยู่ดีปะไม่ดิเราเป็นอะไรนะที่เคยคุยกันตอนนั้นอะ ครอบครัว เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไป Paul is such a cutie patootie. เจ็ดเราเหลือแค่นี้นะเว้ยเจ็ดเจ็ดกลับมานะเจ็ดกลับมาอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไป Okay, here's the thing. I normally am okay with a possession plotline. One that I like immediately comes to mind. She-Ra season 5. But I don't know. Like, was this one narratively... Oh, I need to stop. ฝากทุกคนด้วยนะเมทัศน์ ได้ครับนายท่าน จบเรื่องวุ่นวายสักทีนะปัน Okay, so he like Thanos snapped Dunk's character. Interesting. ถ้าไม่มีคุณนะผมไม่รู้เลยจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไง ขอบคุณนะ ขอบคุณที่อยู่กับผม ฉันต่างหากต้องขอบคุณนาย เพราะนายทุกคนถึงรอดมาได้ ขอบคุณนะปัน ขอบคุณที่อยู่กับฉัน Don't you feel like that was like resolved way too quickly? Okay. งั้น ผมขออยู่กับคุณตลอดไปเลยนะ ไม่ไปไหนละ ถึงนายจะหนีฉันไป ฉันก็จะตามหานายอยู่ดี So do we think Jet is gonna be cool with the whole vampire thing when he wakes up? It's a valid question, I think. Hold up, why are my Jet questions not getting answered? นายท่านครับ ฉันคิดมาดีแล้ว ทั้งตำแหน่งผู้นำแวมไพร์แล้วก็โรงแรมของฉัน ฉันไม่ได้ต้องการมันตั้งแต่แรก ฉันยกให้นาย แต่
ผมอาจจะไม่เหมาะสม ฉันเลือกคนไม่ผิดหรอกเมทัศน์นายเหมาะสมที่สุดแล้ว I do think that's a good choice. นายอยู่กับฉันแทบจะทุกช่วงของชีวิตเลยนะเมทัศน์ He's very logical. ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เป็นน้องชายที่ฉันเชื่อใจที่สุด แล้วก็ได้เรื่องที่สุดด้วย ผมจะดูแลที่นี่เป็นอย่างดี ไม่ว่านายท่านจะกลับมาหรือไม่ก็ตาม ส่วนตำแหน่งผู้นำแวมไพร์ผมจะขอใช้มัน เพื่อปลดปล่อยแวมไพร์ทุกตน ให้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง Were they not? Were they not? See, there's something missing from the world building here. This is confusing to me. Were they not? Were they all servants to Ramil? I thought it was just those three. They should have explained that earlier if they wanted to have this like moment where he's like, I'm setting everybody free. Free from what? Free from what? It was never established. Let's just try to have fun. It's Halloween, baby. ไม่ต้องอยู่ใต้อำนาจของตระกูลไหนอีกครับ ฉันเลือกคนไม่ผิดจริง ๆ ด้วย จากนี้ไปทั้งแวมไพร์และก็มนุษย์จะเป็นอิสระ That has not been a plot line so far in the story, so I don't understand why the narrative is trying to tell us that this is something significant that we should care about, and it needs to be something that's narratively justified, and they're playing music that's swelling, and they're trying to get us emotional, but we feel no emotions because this has not been a plot point. Oh, I might have to pull out what I did at the end of Harmony Secret. No, I'll resist. It's too early in the day. It's too early in the day to start drinking. Okay. และได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองสักที พวกแกว่าพอยุบฮันเตอร์ไปแบบเนี้ย She should marry me. ก็คงตามทางชีวิตใครชีวิตมัน คงมีแต่แกคนเดียวแหละ ที่ไปกับแวมไพร์ได้อะ ตัวนี้อะนะ เนี่ยโอ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือรามิน ไม่ใช่ ยิ้มเห็นปะ เอาไปเลย Okay, so Hunter Jet มัน is ก็คือ just กลุ่มที่เราสมมติ cool. ขึ้นมาถ้าไม่มีฮันเตอร์แล้ว พวกกลับไปเป็นมนุษย์ปกติไงมันมีความฝัน มีเป้าหมาย มีเส้นทางของตัวเอง มึงนี่พูดเหมือนจะเตรียมตัวไปบวชจริงๆด้วย เฮ้ย เจดมันเตรียมสอบเป็นบาร์เทอร์อยู่ Oh, he's joining the อายุ priesthood? ขนาดนี้แล้วอะแต่ยังไงกูก็คงกลับไปช่วยที่บ้านเด็กกำพร้า I don't think you're too old to become a priest. I feel like a lot of priests are old. หรือจะเซ็งร้านต่อไอ้ปันอะ ไม่ได้เว้ย จะยกให้ปกป้อง โอ้ I love that he's still being a cult leader. โอ้คอไม่แดงแล้ว แสดงว่าเชื่อหมอ Am I not ไม่ gonna ได้ get กินน้ำเย็น closure on him and ครับ Pog Pong? ผมกินขนมได้ยังครับ แหมห่วงกินขนมอีกแล้วนะ That bed looks comfy. แต่หมอซื้อให้ เย้ อยากกินอะไรเรายินลี่ไหมหมอมีนะ เอ้าหมอ แหมอ่านหนังสือในที่ทำงานเลยนะเดี๋ยวนี้ ยากอะหมอ ไม่รู้กลับไปเรียนรอบนี้จะรอดไหม Am I gonna get my Lucy? crumbs? เป็นเพราะป้องอะแทนค่าผิดหรือเปล่า
นี่เห็นไหม จริงๆเอ็กอะมันต้องเป็นอะไรกันแน่ มันต้องเป็น2ยังไงแล้วพี่ นี่นะ เห็นไหมจากโจทย์ที่บอกว่ายกตัวอย่างให้ x เท่ากับ1 ลบ 1 แล้วก็บวกด้วย4เนี่ยพอแทนปุ๊บเนี่ยได้มาแล้วเป็น1 ส่วน 2 บวกรูท3 ส่วน 2 แล้วคูณด้วย i ตอนเนี้ยเราได้ค่าของชั้น1มาแล้ว Look at how he's looking at him. Pong has a crush. And the fact that I have a feeling I'm not getting any closure on this, I'm gonna need to speak to whoever was in charge. Who was in charge of this? Oh, wait. Who wrote it? I'm gonna go look that up after this. Because I have a bone to pick. ต้องหาค่าของเซต2ต่อ เห็นไหม เอาสมการที่1จับเท่ากับสมการที่2ธีมของแกลลี่ของเราในเดือนนี้นะคะ จะเป็นธีมที่เกี่ยวกับพระจันทร์ค่ะภายนี้นะคะ Well, I'm glad she's back doing art stuff. That's cool. ในฐานะเจ้าของผับคนใหม่ ใครไม่เมา กูไม่ให้กลับนะเว้ย Why is he still wearing... Why are they all still wearing their hunters' uniforms if they're not hunters anymore? ในวงการ anti aging เนี่ย ผมรับรองเลยว่าไม่มีใครใช้สารสกัดตัวนี้แน่นอนครับ Now him putting his brain to use like that makes เซ sense. รั่มแวมไพร์ครับผม แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเซรั่มแวมไพร์เพราะว่าใช้เนี่ย แล้วดูเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์เป็น10 ปีครับผม ถ้าผมพูดคำว่าเซรั่มแวมไพร์เนี่ย ให้ทุกคนต่อท้ายด้วยว่าพายเดี๋ยวผมจะส่งนะครับ เซรั่มแวมไพร์เซรั่มแวมโอ้โหคนแม่งโคตรเก่งเลยทุกคน This ending makes sense for him. เชื่อผมครับ น่าสนใจไหมครับ น่าสนใจไหมครับ รามินครับ ต่อไปใครจะดูแลดอกไม้พวกนี้ล่ะครับ คุณเมทัศน์เหรอ อย่างคุณเมทัศน์เนี่ยนะ จะดูแลดอกไม้พวกนี้ได้ ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ ฉันไม่ปล่อยมันเหี่ยวหรอก ปลูกมาตั้งนานอ่ะ We've got a Canadian tuxedo on the scene. I'm not gonna lie, this looks good. This looks good on him. ไม่น่าเชื่อนะครับ ดอกไม้พวกเนี้ยทุกคนบอกว่าดูแลยาก แต่ก็อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีอะไรยากเกินความพยายามหรอกปัน คุณนี่พูดเหมือนพวกไลฟ์โค้ชเลยนะ ไลฟ์โค้ชคืออะไรอ่ะ ก็พวกที่แนะนำในการใช้ชีวิต The scriptwriter should have Random. consulted someone before publishing. Maybe a life coach. งั้นฉันก็เป็นไลฟ์โค้ชของกุหลาบพวกนี้เหรอ Okay. ไม่ได้ครับคุณรามิน เอ้า ไลฟ์โค้ดอ่ะ ใช้กับคนครับ แล้วถ้าฉันจะใช้กับดอกกุหลาบล่ะ Gardener. คุณลองเป็นพ่อไหมครับ That. What? Genuinely, what? เป็นพ่อของดอกไม้พวกเนี้ย It's interesting that that's where his มนุษ face. ย์นี่ชอบใช้คำแปลกจัง It's amazing that that's where. Why did I say face? It's amazing that that's where his brain went to daddy, not to gardener. There's so many words you could have chosen: gardener, farmer, person who likes to take care of flowers. Is he saying he wants to have kids? แม่อาบน้ำให้เป็นไงบ้างลูก Oh God, not no, stop. เอ้า ก็ฉันเป็นพ่อไม่ใช่เหรอ แม่ฉีดให้ลูกเยอะๆหน่อยสิ ลูกต้องการ See that
pun. You should have known this is where he and I would go with this. น้ำไม่อะไรล่ะ ผมเป็นป้าป้าของพวกนี้ต่างหาก I respect that. เอาไปฉีดเลย รับทราบครับป๊าป๊าตรงนี้ด้วยคุณ That's a lot of roses. อย่าลืมรดน้ำแล้วก็อย่าปล่อยให้โดนแดดโดยตรงด้วยล่ะ ส่วน Where ต are อน they ที่เราใส่ going? ปุ๋ยพิเศษเนี่ย ฉันแยกมาให้ละอย่าลืมใส่ด้วย ได้ครับนายท่าน นี่กำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ปอง เราคุยกันแล้วไงทำไมมึงงองแงตอนนี้อะ โอ้พี่ปันแล้วใช่ป้องรู้สึกไงอะรู้สึกดีใจเหรอที่พี่ย้ายไปอยู่ที่อื่นอะถ้าเป็นในที่ป้องตามไปได้จะไม่ว่าเลย มานี่มา Now that seems out of character for a pun. Moving to where he can't be with his brother? Whatever. I'm gonna be nice. เอ้ย พี่ปันห้ามลืมป้องนะ พี่จะไปลืมป้องได้ไง น้องชายพี่ทั้งคนเนี่ย Where are they moving? I thought they were just going on like a honeymoon or something. พี่ปัน ถ้าพี่ไปอยู่ที่นั่นน่ะ พี่จะไม่แก่ลงจริงๆเหรอ Oh, they're moving into the จะมีเพื่อนตลอดไป painting. ใช่ ข้างในอะไม่มีเวลา ทุกอย่างหยุดกับแค่ปัจจุบัน ถ้าพี่มีความสุขอะแล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนอะป้องก็มีความสุขด้วย Well, that's sweet. เดี๋ยวพี่กลับมาให้น้องชาย ครับผม If they were worried about him aging, couldn't they just... no. แน่ใจแล้วใช่ไหมปัน แน่ใจครับ ผมบอกแล้วไงว่าอยากอยู่กับคุณตลอดไปอะ They could have just done what Bella and Edward did, in which Bella chose to become a vampire. But you know what? งั้นไปอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันตลอดไป เพราะต่อให้เข็มของนาฬิกาจะหมุนเวียนสักแค่ไหนขอฉันขอสัญญา Wait, is it over? That feels very quick. แม้ค่ำคืนจะอ้างว่าเธอจะยังมีฉันอยู่ตรงนี้คอยเคียงข้างปล่อยดาวทุกดวงและแสงจันทร์ลับเข้าฟ้าขอฉันขอสัญญารักของเราจะไม่มีวันจางหายจากใจฉัน It's a nice house. I would live there. That's the end? Look at the time. Look at the time. Oh. They're gonna sleep in a twin bed for all eternity? ไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าคำว่าตลอดไปจะมีจริงแล้วนี่ผมจะได้อยู่ที่นี่ตลอดไปด้วยกันเหรอ มีอะไรที่นานกว่าตลอดไปไหมล่ะ ถ้านายอยากได้ ฉันจะให้ ในชีวิต100 กว่าปีของคุณที่ผ่านมาเนี่ย ผมเป็นคนแรกหรือเปล่า ที่ได้คำว่าตลอดไปจากคุณน่ะ นายคือคนเดียว ที่ได้คำว่าตลอดไปจากฉัน Are they gonna explain the necklace? นายรู้ความสำคัญของสร้อยเส้นนี้ไหม No. I don't. รู้แค่ว่ามันสำคัญเท่าชีวิตคุณน่ะ
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านายอีกแล้วปัน Okay, are we reheating Heaven officials blessing the nachos a little bit? Because if I'm interpreting this correctly, that means that if like someone actually wanted to kill Ramil, the necklace is a part of that. So it kind of reminds me of how Shilian has you know who's ashes. Real ones also know that. I've made a lot of other pop culture references this episode. I apologize. But what can I say? ฉันรักนายนะ ผมก็รักคุณลามิน เจอใครมากมายแต่ใจก็รู้ดี Are they selling the necklace as merch? I know GMMTV's moves. ได้แสงของดวงจันทร์ That feels like very 35 minutes the episode เรีย ended. บร้อยแล้วครับ Oh wait, just kidding. คุณเมทัศน์คะ พอดีว่าเจ้าของรูปภาพเขา รูปสวยดีนะครับ Did my Shayla get a cameo? He did! My Shayla Jr.'s here to pick up his man! Listen, I love it when GMMTV does this, okay? You know, I love this. My Shayla Jr. and Mark are reunited. They're together in this world, I just know it. Well, they're going to get together. They're married and they fall in love and they get married and have a beautiful and wonderful life together. ดีใจที่ได้เจอนะครับ คุณเมทัศน์ I love this for them. Congratulations. Like when Only Boo did it with Force, it was like so fun. I just think it's so fun. I guess they were trying to imply that Junior's a werewolf. Because his eyes glowed blue and the vampires were glowing red. Mark's were glowing red. So that's cute. I love that for them. I think that trend, like, I think they should do it more. You know what I mean? Like, you have someone who is in a ship and they're a side character without the ship in a different show. Having a cameo in the finale, I think that's cute. It's a nice little Easter egg for people who know. So I love it when they do that. There is a show that I can think of that should have done that, and they should have made a lot of plot things differently, but I will not mention it. Except I will, because I can't leave you all hanging. I'm talking about The Trainee. That show pissed me off. But nevertheless, is this really over? Or is there another after credit scene? Is this like the Avengers? Oh, it's just behind the scenes. That's 36. That's like over 5 minutes of behind the scenes footage? ไอเนี่ย คนเขาก็มีทุก Okay, well, what did I think about Revamp? I think the actors did a good job with the script that they were dealt. From the beginning, I had many world building questions. And like many GMM TV shows, the show starts off, or at least for me, I start off wanting to give the show the benefit of the doubt and time to cook. But like other shows that we have watched here on this channel together, the third act, it just fell off. Like, none of the world building was not adequately established. And listen, when you write something, it doesn't matter if it's a university BL,
It doesn't matter if it's a vampire story. It doesn't matter if it's a story about space travel. No matter the plot, you need to establish the rules of the world. And especially when a show deals with something that has almost universal concepts of what it is about, like what a vampire is, you need to address those things and either establish your own rules or deconstruct the stereotypes that exist. And the world building just wasn't there. Like, there were so many scenes in this finale, like the scene with was his character's name Mekin and Ramil, where they had this, I'm gonna set all the vampires free. Whoa, wait, they were enslaved? Hello? Why was this not because from the beginning it seemed like only those three, the three kids of Ramil were like indentured to him, like they were his servants. But from the conversation, it seems like they were trying to imply like all of vampire kind was enslaved by the person that turned them into a vampire. Why wasn't that established? Now, that's just one thing, and like that's the thing that I'm thinking of right now that's coming to mind. But I don't know, like sometimes, and I think the actors did a good job. Don't get me wrong, I'm not hating on your faves, okay? Because some of my faves are in this show too. I have criticism because I think the writing is bad. I'm sorry. I do not like the writing that went on in this show. I do not know what went wrong in the writer's room. I think they had an issue figuring out their tone because they wanted to be campy and they wanted to be serious at the same time. And there's a way to do that, but it's a very careful balance and you have to have really strong writing. You also have to be aware you're campy. Like, you have to be self-aware, and I don't genuinely know. I don't know if they were going for campy now that I've seen the ending. I don't know. I don't know. I'm torn. The writing. Something happened in the writing room. And like, okay, listen, I do think there's a lot of BLs that struggle in the third act. Okay, shows can start off okay. Shows can start off really strong. And then in act 3, they just fumble. And I feel like the act 3 curse happened in this show too. So, and I apologize. And please know, I do not hate the actors who are involved in this, okay? I don't hate anyone. This is just me giving criticism as someone who makes reaction, review, and critique content here on the web, okay? I am not trying to be an anti or a hater. Like, there were genuine moments during the show that I really enjoyed what was happening. Like, there were episodes that I genuinely was having fun watching it. You know what I mean? And I did have fun watching this episode because I like watching this kind of stuff and giving my thoughts on it. That's why I make these videos. But I always get really worried when I have something to say that folks might not want to hear, because I think there's a problem online in certain fandom spaces. Okay, I haven't been, because I've been avoiding spoilers, I haven't witnessed what's going on in the revamp and associated fandoms, okay? But in some fandom spaces, they perceive criticism of a plot or criticism of the direction or criticism of the writing or criticism of the performance, which, by the way, I'm not criticizing performance in this moment. I'm criticizing the writing, okay, and the direction. But there is this toxic thing online where fans perceive constructive criticism, like genuine reviews, as anti and hate. That needs to stop, because criticism, critiquing something does not mean you are an anti or you hate. It's not hate to critique. And this is also why I feel like this is part of the literacy crisis and the de-emphasis on studying the humanities, like literature classes. Now I'm getting on a soapbox here, but I feel like this is a direct result of that, because something you learn in literature classes is the concept of critiquing a piece of media. And I love critiquing media. And when I have good things to say about media, that's still critiquing, okay?
So please know I am not hating on any of the actors involved. I don't hate anyone. I just really feel like the writing and the world building was bad. Anyways, I'm so curious to hear what you all think about Revamp. Let me know down below. I normally in the finale, if I remember to do it, I will try to like rate the series. For me, I would say this series was maybe a 7 out of 10. And I'm disappointed because I really like vampire stories and I like campy shows. And so, I don't know, and I like this cast. I feel like the cast is really good and they have good chemistry together. Everybody, you know? And so I'm just sad. I'm kind of disappointed, chat. Anyways, let me know what you thought about the episode down below. Don't forget to like, comment, and subscribe. Let me take a moment to plug 2 things here. I have started reacting to the GL Queendom, and it's pretty good so far. I'm really excited about it. And I also just finished reacting to Kimjira, which was a very different experience. So if you would like to see me react to a show in which the third act, I surprisingly don't have many critiques of things I would change, check it out. Because I feel like in most shows that I've reacted to on this channel, I sort of get mad in the third act, and I apologize for that. Except it's my opinion, so I don't have to apologize for that. But if you're curious to see kind of what kind of writing I feel like is really strong, feel free to check that out as well. Okay, thank you so much for watching, and I'm sorry if my review and critique and reaction was disappointing. I just would rather be authentic in how I feel, because I would rather be authentic in how I'm feeling, okay? And I hope you guys understand that. Okay, thank you so much for watching, and I'll see you next time, hopefully. Bye!